Щиб жо кколеб бугьтан, щиб жо кколеб гъибат? Бугьтан абулеб жо ккола бусурманчияс. Бусурманчияс гьабураб жо гъосда рагӀула, гъов гьечӀеб бакӀалда, нагагьлъун рагӀанани гъосие бокьулареб гъос гьабураб, хӀакъикъаталда гьабураб битӀараб жо бицанани нахъасан. Вала, пуланалъун вугев чияс пуланаб жо бикъун рагӀула, хъамун рагӀула, гъос гьабураб жоха масала. Гьеб жо буго гъибат. Гьеб жоялъул мунагь бицунаго, аварагас абулеб буго, цин Аллагьас Къуръаналда буго: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Нужер цонигиясе бокьулищ дила жиндир хварав диналъул вацасул гьан кваназе? Ламун суалги кьун Аллагьас абулеб буго: «فكرهتموه», нужее бокьуларила, рихунила нужер, лъицаниги кӀоларила, букӀунарила нужер хварав диналъул вацасул гьан кваналев чи вукӀунищха? Гьан кваназе кӀоларо нилъер диналъул вацасул. Гьагъаб хварав диналъул вацасул гьан кванаялда релълъинаб буго, гъов бусурманчияс цинги гьабураб, гъосда рагӀанани гъосие бокьуларелъун буго жо гъос, гъов гьечӀеб бакӀалда гъосда нахъасан бици. Цо. Гьанже гьагъасда нахъасан бицанани гъос гьабичӀеб жо. Мисалалъе, бикъичӀев ГӀалица мажгиталъул гӀарац бикъун бугилан асде. Гьеб жо ккана бугьтан. Гьаб жоялъул мунагь жеги цӀикӀкӀараб букӀуна. Ункъого исламияб хӀукумат бугеб заман бугони, 400 тӀил тӀагӀула асда гъоб бугьтан лъурав чиясда. 400 тӀил тӀагӀула. Жакъа гьеб заман гьечӀеб мехалъ, жакъа нахъа гӀадлу гьавулев имамги гьечӀого, законги гьечӀого, риччан тун руго нилъ бокьухъ гьадин риччан тун руго. Бокьарас лъикӀаб гьабизе, бокьарас квешаб гьабизе, хӀалалаб гьабизе, хӀарамаб гьабизе ихтиярал тун руго. Гьанже жакъа ихтиярал ругеб мехалъ нилъее масъулият дидани ккола жеги цӀикӀкӀараб букӀинилан. Щайгурелъул цинги жавабчилъи цӀикӀкӀараб букӀина, жакъа дида гьикъилаха, мисалалъе, дун гъо жа гьекъолеб мажлисалда, ялъуни гъибат гьабулеб мажлисалда вугонани, дида гьикъила, цинги мун пуланавлъун вугев уммат къади какил гӀужал доба жамагӀаталда мажгит ккаралда как балев мун гъове щай арав? Щай дуца гъоб жамагӀаталда как бачӀеб? Абу кӀал гьикъи букӀина диде. Гъоб гъибаталъул хӀакъалъулъ цо къиса бицун тела аварагасул заманаялда, аварагас амру гьабун буго, кӀал кквейилан абунха. Гьанже жиндир изну гьечӀого биччагейиланги абун буго. Гьанже гьедин цо кӀиго чӀужугӀадан кӀалги ккун, гӀодор чӀун буго къоялъ бусурбабаз гьабуралъун бугеб жо бицун, хабарги жо гьабун бицун, гьанже мех щуларищха кӀал биччазе аварагасул изну гьечӀого кӀал биччалеб гьечӀелъидал, чи витӀулев вуго, жоца кӀал биччазе бегьилищ гьикъила бичасул аварагасда къаси мех щвараб мехалъ. Аварагас абулеб буго ва чапараз витӀун вачӀарав чиясда, эз биччазе букӀине ккунищ букӀара эзеб? Гьанже гьадин абулеб буго аварагас вачӀараб мехалъ, нахъеги цо заманалсан хӀехьезе кӀвечӀо витӀулев вуго, жоца кӀал биччазе бегьилищ? Гьанже вачӀарав чиясухъа кьолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, майил цо стакан кьолеб буго, гьабаалда жанир лагӀила абил гъозда. Гъой кӀиялъухъа кьолеб буго, лагӀила абунила аварагас нужеда. ЛагӀулев вуго бащда стакан цоялъ, бащда стакан цоялъ, бетараб би лагӀулев вуго гъозда жанир. Гьанже бачӀинарищ гъоб жо босун аварагасухъе? Аварагас абулеб буго, гьай кӀиего гӀаданалъила Аллагьас хӀалал гьабуралъун бугеб хӀалалаб ризкъиялдаса кӀал ккунилаха, Аллагьас хӀарам гьабуралъун бугеб гӀадамазул диналъул вацасул гьаналда гьан квананила. Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, хварав диналъул вацасул гьан кваназе бокьилищ абун гъолда релълъинаб бугелъидал, гьагъаб мугӀжизат бихьизабун буго аварагас гьелъул хӀакъалъулъ. Цоги аварагасул хӀадис буго, гъибаталъул бицунаго, исламалда жаниб 30 зина гьабиялдасаги мунагь цӀикӀкӀараб бугила гьелъул. Зина гьаби абураб жо нилъеца кӀудияб жо рикӀкӀунарищха? КӀудияб преступление рикӀкӀуна, кутакалда квешаб жолъун рикӀкӀуна. 30 нуха зина гьабиялдаса мунагь цӀикӀкӀараб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьес пикри гьабеха, нилъеца гьитӀинаб жойила толеб, нилъ опять-таки гъорлъ ругел. Гъибат гьабуларев чи нилъер, хасго нилъер магӀарулазул, Дагъистаналъул агьлуялъул абизе бегьила, гьев чи гьечӀила абуни гьереси ккеларел ккола дида. Нилъ цӀакъ руцар, нилъеца цо гъоб гъибаталъе мисал бачунагоха. ГӀаишатица абун буго, цо къоялъ авараг вугоалда цо аскӀосан гӀадалда гьадигӀан жойгила гьайилавун. Гьихьизабун къокъа гӀадан йикӀун буго. Аварагас абун буго, дуца гъолдаса хӀалаллъи тӀалаб гьабейила, дуца гъолда гъибат гьабунила. ГьагъадигӀан жогицин букӀунеб буго гъибат. Гъозу гъоза гъоркь бугеб пишаха, цинги гъозер къокъа гӀадан йигила абизе бокьуларо букӀунха, мисалалъе, гъолъе. Гъодинаб жо, цинги нилъеца гӀемер кколеб жо буго, гъодинаб жоялдаса нилъ гъолда тӀад руцар ругелъул нилъее лъикӀаб букӀуна, нилъгоги цо заман-заманалсан радал бакъанида кӀвани цӀакъго лъикӀаб букӀина Аллагьасе гӀоло, нилъ сабаблъун, хӀакъикъат ккаралъун ругел гъибат-бугьтан букӀа, цебесеб рахъаб цебесеб рагӀи букӀа, гьанаб жоялдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьине лъикӀаб буго нилъее. Нилъедаса Аллагь тӀаса лъугьине ккани шартӀги буго. Аллагьас абун буго, нуж ракьалда ругел гурхӀа, Нуж гурхӀа ракьазда ругезда, гӀадамазда, нуж дов ТӀадегӀанав БетӀергьан нужеда гурхӀила. Нужеца тӀаса лъугьин гьабун те, нужеда тӀаса лъугьина абун.